Azul fell-awen, ad awen-fkeɣ ttiɛad di le mois d'août-agi, le 3 août di Tegzirt, le 7 août deg At Wasif, le 15 août di Wad Amizur, et le 22 août deg Uẓeffun. Sya ar din, ttḥadaret iman-nwen, mennaɣ-awen lehna d talwit.